Nyob zoo peb sawv daws kwv tij Hmoob. Hmo no ces Nuj Hais yuav los hais txog rau hais tias luag tej laus hais tias tus tib neeg txoj koob txoj hmoo zoo ces nyiam qhua yug los los tau txhua tsav txhua yam. Tus txoj koob hmoo tsis zoo ces khwv tas tiam los zoo xws li muaj txoj kev npam no ces ntau xwm yeej paub, ib txhia mas yeej tsis paub thiab os. Qhov no mas xyov hais li cas os, yuav txhais los hais cas os. Ces ntau xwm yeej paub na, ib co yeej tsis paub na, ces nej mloog hais saib puas yog. Qhov hais tias tus txoj koob txoj hmoo zoo ces nyiam qhua yug los poob nruab teb nthav los tau txhua tsav txhua yam. Tus neeg hais tias tsis muaj txoj hmoo ces khwv tas tiam los cuag muaj txoj kev npam, ces nws yog li ni na. Yus niam yus txiv txawj ua, lawv txheem muaj vaj tse kho kho rau yus muaj zoo tsheb, yus yuav poj niam los lawv pab nta yus lub cuab lub yig, ces tus ni yog tus hmoov zoo na. Piv txwv li hais tias tus luag muaj tse ob peb tshooj, muaj nyuam pob tsheb huv si, nyiaj txiag muaj siv tsis ntshai leej twg, muaj txhua tsav txhua yam txaus txaus, ces tus me nyuam los rau ntawd ces tus me nyuam hu tias los yug los tau txhua tsav txhua yam, tsis txom nyem na. Tus hu hais tias khwv tas tiam los cuag muaj txoj kev npam, ces vim yus niam yus txiv ntag, lawv tsis txawj ua ces lawv ua lub neej khuam ntab khuam ntuav txom nyem, lawv vaj tse txheem tsis muaj rau yus, lawv los txom nyem, yus los xyaum lawv thiab ces lawv txheem tsis muaj rau yus ces faib cuab zoj los yus mam mus ua yus vaj yus tsev xwb ces yus khwv khwv muaj 20 30 xyoo los yus tseem txom nyem ces luag txawm hu tias muaj kev npam na. Ces kuv hais los rau peb cov kwv tij Hmoob li ni, ces nws txoj kev hais tias tus hmoo zoo ces nyiam qhua yug los los tau txhua tsav txhua yam ces txawm yuav tau li ni os. Tus muaj kev npam, cuag khwv tas tiam los muaj kev npam ces nws txawm yog li peb hais li no na. Peb ua neeg nyob ces peb ciaj ces peb yeej meem nyob, yeej meem khwv, yeej meem kho kom peb lub neej lub cuab lub yig kom zoo, muaj nyiaj muaj txiaj. Hais tias tsis muaj txoj hmoo, peb tuag hnub twg los peb mus hnub ntawd. Peb ciaj ces peb ua neeg nyob, peb tuag ces peb ua dab lawm. Ces peb yuav txheem, peb noj thiab haus los peb yuav txheem rau peb cov me tub me nyuam. Luag mab luag sua, nej saib seb luag mab luag sua luag coj tsis thooj li peb cov Hmoob na. Peb cov Hmoob nws yeej muaj ib co coj tau zoo heev os, nws yeej muaj ib co coj tau tsis zoo thiab os. Ces hais rau peb li ni na, peb tsis txhob xav qhov tias txog thaum peb tuag ces muaj nyiaj txiag loj npaum li cas los yuav coj tsis tau nrog peb mus. Peb yuav xav txog peb cov me tub me nyuam ua neej rau tom qab. Nej tsis tau paub hais tias luag mab luag sua mas luag yeej muaj luag haj yam yeej xav kom luag muaj. Ib yam luag cov ua nom ne, luag ua tus me lawm los luag zeem tseeb siv zog kom luag nce tau tus loj zog thiab, luag zeem tseeb siv zog kom luag nce tau tus loj zog. Luag cov neeg txawj neeg ntse ces luag zeem tseeb txha nom txha tswv ua xwb, zeem tseeb siv zog xwb. Thiab luag cov neeg muaj txiag nplua nuj ces luag zeem tseeb siv zog seb luag xav laj lim tswv yim li cas seb ua cas kuv thiaj yuav muaj txiaj, thiaj yuav muaj zoo vaj zoo tsev nrog luag nyob, thiaj yuav xwm luag lub teb lub chaw. Luag pom cov muaj ces luag yuav mus xyaum cov muaj ua neej xwb, luag tsis xyaum yus cov txom nyem ua neej na. Ces peb twb paub hais tias peb mus tso cov laus lossis peb vaj tse peb twb yuav xaiv qhov zoo. Ib yam li yav tas ua hais los rau peb mloog, luag twb hais tias